Thailand ram tualleng tlawng bus kang sung ih a kangthattu tualleng tlawng zirhtu sayamah Kanokwan Sripong ih thuhla. Kan theih cio vekin October ni 1 ni ah khan Thailand ram Uthai Thani khua ih tualleng tlawng pakhat cu zirhtu pawl le tlawngta pawl khuacuan in bus thawn an feh ih, vansiatthlak zetin an bus a kang ih, mi tampi an thi a si. Hi thuanthu rapthlak zet sungah zirhtu sayamah Kanokwan Sripong timi thuhla upat tlak zet a rak phum aw a si. Thu umdan cu runsuaktu rescue team pawl in tlawngta le zirhtu pawl an va runsuah tikah sayamah Kanokwan Sripong hin tlawngta pakhat cu meikang ih hliau thei lo dingin a rak pom hrem ih a rak nenbet. Asinain a hum thei cuang lo ih amah cancih in nauhak khal cu an rak kangthat ih an ruak thihma cu an va sar a si. Zirhtu lut pekte, mi tharte si khal sehla, a lungput hi upat tlak ngaingai a si. 2024 October ni 1 ni ah khan Uthai Thani khua ih tlawng pakhat a simi Wat Khao Phraya Sangkharam tlawng cun an tlawngta pawl khuacuannak fehpi in bus thawn an pok ih, an bus a kang dan hi thufelfai cekci cu thusuah um hrih lo nain thuthang hrekkhat ih ngan dan ahcun lamhla tuk tlan an si tikah tyre cu a sa tuk ih metal road thawi an rawt awknak ah kangmei citek suak in a engine lamah a kah a si ti an zum. Tyre sa men ruangih bus kang thei ding hi khuaruahhar za cu a si nain, tulai bus le motor hrekkhat cu diesel le datsi menmen hmang nawn loin biogas asilole natural gas hmang an tam thlang ih, methane tivek a si ahcun a kang ol ngaingai a si. Cu ruangih kang tla a si thei maw, a engine lam a leak a um maw, zohfeltu pawl in an zoh dik dingah ngai sehla, thufelfai tla a ra suak leh kei. A san le vang cu ziang ruang a vung si khal le a thitu pawl cu run theih an si nawn cuang lo ih, an zate cun an thi thluh lawmam lo ih, mi 23 thimi lakah mipa 11 cu fiangfel in an thei ih, nunau pasarih, tlawngta 15 le zirhtu pathum hi sizung ah tuamhlawm rero lai an si.